Olulusasazo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. The recovery of Unit 4 after 4 years of having suffered catastrophic failure and taking out the 800 megawatts, it's an engineering feat. UMzantsi Afrika usecicini lokuphelisa nya ucimicimi wombane njengokuba uqalile ukusebenza Unit 4 owaqhushumba kwisikhululo imidupi ushiya umbhodamo kweli. Sidinga imaterial yokuba sibe sezindlini because mna ndilele kwameza. Abantwana bam nabo bathe sana. Inyambalala eshiyeke ngenandawo yokufihla intloko emva yokokuba amakhaya etshe angqongqe kumlilo ogqugqise kumatyotyombe aseBosisgief ePlettenberg Bay eNtshona Koloni. I'm just here to make a statement. I'm taking my belt, I'm going back home. Umdlalo wamanqindi kwabasetyhini uqhubela phambili njengoko isine kwisixhenxe kwimilo elungiselelwe iWomen's Day eMzantsi Magic Emperor's Palace iza kuba phakathi kwamanina. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba ngokuhlwanje. UMzantsi Afrika sowusondele kakhulu kwisigaba sokuphelisa nya ucimicimi ngokusisigxina okuvaliswa umphathi wombane nezamandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa. uRamokgopa ubhengeze ukubuyela kuka-Unit 4 kubuxhakaxhaka bokuphehla nokuhambisa umbane beli jikelele kwisikhululo sezamandla imidupi eLimpopo emva kokuba le unit yaqhushumba kwiminyaka emine yadlulayo ishiya eli kudanyacimi ongenasiphelo. Uyancumisa umgangatho wesinye sezona ziseko zophuhliso ezikhulu sexesha lenkululeko kweli. Isikhululo sezamandla imedupi sinamacandelo asithandathu kwanomthamo onegalelo le-megawatts ezingama-4,800 kubuxhakaxhaka bokuphehla nokuhambisa umbane. Kambe ke uqhushumbo olwenzeka ngeyeThupha ukutsho ngo-August wonyaka ka-2021 lwabangela elinye lamacandelo lingasebenzi kwaphela. Kungoku emva kokuqenqeleka kweminyaka emine esisikhululo sokuphehla umbane sisebenza ngokugqibeleleyo. uGqirha Ramokgopa uziphe ithuba lokuhamba kweli candelo lesisikhululo. Ukholelwa ukuba amanyathelo wokulungiswa komgangatho weli candelo bubungqina bobuchule nesakhono kwicandelo lezobunjineli leli ekusombululeni ingxubakaxaka. The Medupi now, as you might know, that is our biggest generator together with Kusile, 4,800 megawatts. I think what the recovery of Unit 4 after 4 years of having suffered catastrophic failure and taking out the 800 megawatts, it's an engineering feat in that the team has been able to bring the unit back to generation much earlier than anticipated. I really came here to acknowledge the contribution of the engineers here, the men and women of Eskom, in particular Medupi, just to say thank you. Lo gama umhla wokugqibela ukuqukunjelwa kwalomsebenzi wamane ubhekeliswa. Inkampani kaEskom ichithe amakhulukhulu wezigidi zerandi ithenga isixhobo sokuphehla umbane esithe sasebenza ngaphambili eNetherlands ukulungiselela elicandelo leliziko. Kuvakaliswe ukuba amaxabiso ewonke wendleko zokulungiswa aseza kudityaniswa adandalaziswe. Ukanti ke sekuqenqeleke inyanga ezine uMzantsi Afrika ungasajijisani nocimicimi kwaphela. Malunga nama-300 abantu abathe bashiyeka bengenandawo yakufihla intloko emva kokuba amakhaya abo etshe kumlilo ogqugqise kumatyotyombe aseBosisgief ePlettenberg Bay eNtshona Koloni. Umbutho onikezela ngoncedo lokuqala iGift of the Givers sele phakathi koluntu enikezela ngokutya nezinye izidingo. Umasipala eBito uza kunikezela ngezinto zokwakha izakhiwo ezitsha. Ngamakhaya 165 athe agutyungelwa ngulo mlilo noshiya amakhulukhulu edinga indawo zokufihla intloko. Bimine nomoya ngale mina ukwenzeka kwalento. Wakhawuleza kumlilo kutshabalalisa bezama ke nabazonceda ukuzama ukunceda. Kodwa ke umlilo ubukhawuleza kakhulu mama monakalisa ke wenza lo monakalo niubonayo ngaka apha. Sidinga imaterial yokuba sibe sezindlini because mna ndilele kwameza. Abantwana bam nabo bathe sana and then abanye abantu balala
emaholweni amaholo mathathu likhona eNew Horizon likhona elisePisang likhona elilapha so amaholo agcwele. Umbutho wesisa iGift of the Givers uthumele uncedo ukusuka eKapa. We've brought in some food parcels. We brought in toiletries, hygiene packs, mattresses, nappies for kids, blankets. Lokama abanye befihle intloko kwizihlobo nezalamane, umasipala ugcine abo basadingayo kumawolo woluntu. Imeko yabantu ikhileka ngokukhileka esixesha lihamba. Ezinto sibanceda ngazo ngoku ayikukuphela kobomi. Basadinga nezinye izinto ezifana neefurniture zezindlu, amacango, iifestire. Loo nto umuntu anayo ayibona into bakayisebenzisa angayizisa ingaluncedo komnye umuntu. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi ePlattenberg Bay. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka nabantwana ngengxelo yelinqaku. Ngelixa elilibhiyozela inyanga yamanina zihanda iziganeko zokuxhatshazwa kwabasetyhini nokubulawa kwabo eMpumalanga okukudizwe ngumphathiswa wokhuseleko loluntu eMpumalanga umnumzana Jackie Masiye ngethuba etyelele usapho lokwaGumede nelakwaHill eForceman eMalahleni okukulandela izityholo zokutshiselwa kwindlu bebetixelwe kuyo uNompumelelo Gumede noMbali Hill kwilokishi yakwaGuqa kwiveki ezimbini ezidlulileyo baswelekele esibhedlele kule mpelaveki siphuma kuyo. Egcwala emswaneni neentsapho ezintyizisayo. uNompumelelo Gumede oneminyaka eyi-21 ubudala, oncuma nomrhanelwa kunye noMbali Hill oneminyaka eyi-23 ongumzala womrhanelwa baphulukene nobomi babo kule ndlu. Amapolisa athi uNompumelelo beqambulisana nesoka lakhe ngethuba uMbali ezama ukuphosa umrhaji ngelilamlayo. Umrhanelwa uzitshixele zombini ezintwazana wantumeka umlilo. Umphathiswa uthi le ngingqi yaseForceman ifuna ukungenelela okukhawulezileyo njengoko iziganeko zokuxhatshazwa kwabasetyhini zinwenwa komlilo wedobo. Sidumateke kakhulu okusishaceke kakhulu si-department njengoba sicala inyanga yabomake si-celebrate abomake sithola siba nedigameko letifana naleti lokuphinze kusikamfate futhi kancane ngiloko ukuthi lo banga lesigameko lesi le-perpetrator sikwatile kuma-identifier sakhona kumbopha. Iintsapho ezinyembezeni zibindekile ngumothuko. Njengobaba womntwana into engifisayo nje ukulo kanje singumndeni okokuqala hayi mina kuphela akusihlalelanga kamnandi ukulahlekelwa ngumntwana. Into esingayifisa nje ukuyibona ukuthi umthetho udlala indima yawo. Yo ngikona uku-explain ubuhlungu engibuzwayo. Ngikona ngiyazama ukuzibamba. Ayo engathanda kwenzeke ukuthi uNompumelelo ayithole justice. Umphathiswa umemelele kuluntu nababandakanyekayo babe imvume yamanyama ukulwa lo mkhuba. Kwemphakathi asibambisane nawo, siyabonga futhi ukuthi babambisane nathi, imindeni yonke ibambisane nathi ukuze sifikenyelele ukuthi sinikete isidima lesifanelekile labasishiyile. uMpumelelo Hill ujongene nezitsholo ezimbili zokubulala. Kulindeleke enze isicelo sebheyili ngoLwesine kwinkundla kamantyi yaseMalahleni. Abahlali baseManganeng eTlokweni nebifudulisaziwa njengeMount Fletcher eMpuma Koloni babhinqele phezulu kwakhe ibhlorho edibanisa ilali nezikolo. Uluntu luyasokola ukuwela umlambo yaye xa kunetha imvula yaphazamiseka inkqubo yokufunda nokufundisa. Ibhlorho yayakhiwe ngurhulumente yakhukhuliseka ngoFebruwari. Abahlali baqokelele imali umzi nomzi ukuze baqale liphulo lolwakhiwo lwendlela eliqhutywa luluntu ngokwalo. Kusetyenziswe izixhobo zokuqhekeza ilitye, nto leyo ngengomsebenzi ulula, kodwa injongo kukuba kwenziwe ibhlorho apha. Ngaphambili abahlali bazakhula ibhlorho, kodwa yahamba namanzi. Urhulumente naye wazama ukwakha eyakhe, nayo yahamba namanzi. Kungoku nje abahlali bathi babone ukuba bazibambele ngokwabo, bazakhole eyabo ibhlorho, nanjengoko kungekho mntu baphulaphulayo. People are unable to perform their duties. For example, teachers are unable to come on school on rainy days. Learners are unable to go to school on rainy days again. Xa imvula isina kuba nzima kakhulu ukuba iititshala nabantwana bakwazi ukufikelela esikolweni. Umzi nomzi tata apha kwasithathu ubetha imali engange-500 rand. Imali eqokelelweyo isebenze ekuthengeni izixhobo zokwakha ibhlorho nokuqesha izixhobo ezakuncedisa ekumiseni iintsimbi
Kwinyanga ezimbalwa ezidlulileyo, abahlali baqhuba uqhankqalazo benyanzelisa ukuba bakhelwe indlela, kodwa badibana nembumbulu kwaze kwachaneka inkosi yabahlokwa. Xa befika apha abafikanga babuza uba kwenzeka ntoni, kwathini ngoba umuntu lapha kwathini, bafike badubula qha. Abahlali bathi ukunqongophala kophuhliso kwezilali yenye yezinto ezibangele ukuba badibanise imali bazenzele ibhlorho. Umasipala waseLondon uthi kusemdleni kamasipala ukuzisa iinkonzo eluntwini besebenzisana nezinye izenzo zikarhulumente ukuncedisa ekwakheni iziseko zingundoqo ezilalini. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC eTlokweni. Kwalapha ezindabeni, umlo ochasene nobundlobongela KwaZulu-Natal ufumene uxhumo lumandla emva kokuba eliphondo liphehlelela izikhululo zamapolisa ezine ezihambayo eThekwini kwiinzame zokwandisa ukubonakala kwamapolisa. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ikomiti yePalamente yethutyana ephanda urhwaphilizo kunye nezityholo zokungenelela kwezopolitiko kwicandelo lezokhuseleko seliwuqalile umsebenzi wayo. Okukulandela izityholo eziphakanyiswa umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengelenhlanhla Mkhwanazi kwinyanga ephelileyo. Le komiti kwaceba ukubizwa noosomashishini abavalelwe entolongweni uVusikhet Matlala kunye noKatiso KT Molefe. Ipalamente seyilungiselela ukuphanda izityholo ezavezwa ngumkhwanazi kwaye iqale ngokutyumba usihlalo wale komiti. Ilungu le-ANC uMolapi Lirhanyane nguye othe watyunjwa kuba akhokele le komiti. All of us, let's work in the name of the people of South Africa. South Africans, if we look at the surveys that have been done previously, are losing confidence in public institutions, including Parliament. Kodwa amanye amalungu khange ahambisane nesi sigqibo sokutyumba ilungu le-ANC. But how do we garner public trust here this morning when we have a chairperson that has been elected from the very party where most of these people are embroiled in? We are a chairperson now, yes. But the issue is that we have missed an opportunity here. It's a fact. It must be recorded as such. No problem. No one must defend anybody. So an impression must never be created that we have a problem with you. We have a problem with the ANC occupying that position. And I think our bona fide, in terms of how we're going to discharge our responsibilities in this work, must be measured and be assessed on the basis of our contributions, not on the basis of the political parties where we come from. I was not sown here through the law of the ANC. There is only one law, which we used to say in members of Parliament. That is the Republic, the law of the Republic of South Africa. Inkqubo yale komiti iseza kuqulunqwa kwaye kuphinde kuthathwe amaxwebhu afungelweyo kumangqina kwezi veki zintathu zizayo. The witnesses will have to be identified. And of course, Chairperson, I'm saying this with the greatest of respect. What General Mkhwanazi said, Chairperson, on the 6th of July, 2025, is not evidence, Chairperson, in a technical sense. And of course, one would need a legal person to go around speaking to people. Le komiti iza kuphinde idibane kule veki izayo kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip ePalamente. Umlo ochasene nobundlobongela KwaZulu-Natal ufumene uxhumo lumandla. Inkulu baphathiswa yeliphondo uMnumzana Thamsanqa Ntuli uphehlelela izikhululo zamapolisa ezine ezihambayo eThekwini. Oko kwinzame zokwandisa ukubonakala kwamapolisa nokuqinisekisa ukuba abahlali bafikelela lula kwinkonzo yesipolisa. Inanda enye yezindawo ezinesigameko eziningi zobelelesi eNingizimu Afrika. Izinhlaka zokuphepha zomphakathi zivamise ukukhononda ngokwentuleka kwezinsiza zokulwisana nobugebengu. Izakhamuzi esihlala lapha zilinganiselwa ku-600,000 kanti zisebenzisa lesiteshi samaphoyisa.
Umnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni wethule iziteshi zamaphoyisa ezingomahamba nendlwana ezine. Iyodwa ibiza 1.7 million futhi ifakwe nje yonke into ongayicabanga engaba ipolice station encane ngoba kukhona ngisho la isiboshwe sivalelwa khona, kukhona ngisho indlu yangasese, kukhona ngisho ikhishi, kukhona ngisho lokho kufaka ibhamu ama safety. Amaphoyisa athi lokho kuzokuyithuthukisa kakhulu imizamo yokulwa nobelelesi. Ngicabanga ukuthi ngeke liphele leli sonto ama police station engayitholile umphakathi ungaqalanga ukuthi uyibone lezi inqola zisebenza. Kuzokwenza kube lula nakuthina ukuthi seshase report icrime as a community. Ngaleyo ndlela for sure kuzothi kubehlisa ubugebengu endaweni eningi because abanye abantu bayahlala bangako report ama cases station because of the distance abazoyihamba. Lezi ziteshi ezingomahamba nendlwana zizokusiwa ezindaweni ekubalwa kuzo iBhulwa, kwaMakhutha nakwambonambi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umphathiswa wezimbi umnumzana Gwede Mantashe uvakalise inxalabo ngokudodobala kwecandelo lezimbiwa zendalo iDayimani kweli. Umphathiswa ungqubanise inhloko nabanye abathatha inxaxheba kwinhlanganiso ayikhwebileyo ukuxovula inhlalinge yamaqhinga okuhlangabezana nemarike eyandayo yeDayimani eziveliswa kwilaboratory nangokuba lingahlaziywa njani elicandelo. Somashishini abakhulu nabasakhasayo kwicandelo lemigodi bangungelene eCampton Park kuyokuxovula imiba ngokujikeleza icandelo lesimbiwa seDayimani elibekho kwiminyaka engapho yakwekhulu kweli. Umphathiswa uthi abakwazi kusonga zandla elicandelo lijamelene nesihohiso sokuchabalala. The natural diamonds are under siege in many ways. The market is depressed, the price of diamond is down. Lab-grown diamonds are eating in our lunch. Asha wazimasa inhlanganiso yabaphathiswa behlabathi eLuanda Angola apho kwandululwa ngelithi abavelisi besisimbiwa babahlawule umyinge wesinye ekhulwini kwimveliso yabo kwintengiso yazo. Uthi esi sesinye nje sezisombululo kuhlangula icandelo. The purpose of today is for diamond producers to say how best do we comply with this requirement of 1% of turnover paid into marketing of natural diamonds. iDBS ngomnye umvelisi omkhulu weDayimani kweli nayo lenkampani ithi ijamelene nemingeni eqhoqa uhlumo. Ingxoxo zosuku bezixile kwinxamlo kukhangela amanye amaqhinga kwanenkxaso mali kwavakaliswa inxalabo nangerhafu yeMelika kuMzantsi Afrika nefuthelayo kwezimbiwa. Ushishino lokufuywa kwenyosi lusephansi kwamadoda ubukhulu becala kweli. uChristy Payne ongumfuyi wenyosi KwaZulu-Natal uzama ukutshintsha le meko ngokusebenzisa ishishini lakhe iBushveld Bees elivelisa ubusi obukumgangatho phezulu. uChristy Payne ngumgcini wenyosi oqeqeshiweyo onesakhono sokufundisa nowaseka ishishini eligcina inyosi ngenjongo yokukhulisa inani lemveliso yobusi. Ishishini lakhe lijolise ekufundiseni abalimi ngezityalo ezitsala umdla kwinyosi. When we work with farmers to keep bees on their property, we also educating them on what to plant for bees, how to create amazing ecosystems that can sustain pollinators. Ngaphandle kokuba ishishini lokugcina inyosi lilawulwa kakhulu ngamadoda, uPayne ulenzela impumelelo ishishini lakhe, eqesha abantu abangaphezulu kwaba-17. Unevenkile ethengisa imveliso zobusi, kuquka iwine eyenziwe ngobusi. Beekeeping is a very male-dominated industry, so in the beginning I think people underestimate us as women. Ukwathe nangona imfuno yobusi iphezulu kwihlaba. Kwezemidlalo umdlalo wamanqindi kwabasetyhini uqhubela phambili njengoko iza kuba yimilo esixhenxe ezakuqhutywa ngosuku lwamanina eEmperor's Palace emine kuyo ibandakanya abasetyhini. uKaylee Swart uzakulwa noSimamkele Thutsheni besilwela intshinga engenamntu yeSuper Bantamweight phantsi kwe-IBO. Ukanti uRicardo Magic Man Malajika uzakukhusela intshinga yakhe yeJunior Bantamweight kuJason Mama wasePhilippines omcela umngeni. iBoxing South Africa yandise amathuba abasetyhini kungoko ngosuku lwamanina. iGolden Gloves Promotions iqinisekise ukuba kwimilo esixhenxe emine kuyo uza kuxhimfana abasetyhini. Usihlalo weBSA uAyanda Khumalo uthi baqinisekise ukhuseleko ukuze abasetyhini bathathe inxaxheba.
even with us as Boxing South Africa, it's very comforting to see women coming into spaces that will be safe for them, spaces that will really empower them, in the long run. Omnye umlo wempelaveki ubandakanya uKhali Swart owangena kudidi lwabahlawulayo kwiminyaka emibini edluleyo kwaye kakabethwa kwimidlalo emihlanu. We're seeing a rise in female rugby and soccer and cricket, but today and this week, this is us. This is our time. And I cannot wait to make a statement. Usimamkele Thunjeni onemilo yesixhenxe aseyiphumelele engekabethwa emithathu iphumelele ngokulalisa ngophotho uthi linqindi lakhe liza kuthetha hayi umlomo. I'm just here to make a statement. I'm taking my belt. I'm going back home. I don't have to talk more. I'm not good in words. I'll just take my belt and leave. Iyafika ke impelaveki abathandi bamaqindi balinde ngomonde kodwa khona umzozo ovalwa. Kamnandi mawethu. Mawahlangana mafuli phumilanga basemba vumani nonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke mbukeli emvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka into kubana mbukeli singalindela amathuba amahle kakhulu emvula pha kwindawo kaloku ezikumantla pha komntla koloni kananjalo ke mbukeli napha koKapa lodimo siqhubeke ezamvula sixananazile ke mbukeli sichaphazela kakhulu kwindawo ezikumantla pha kozenzweni koGqeberha ziqonde ngqo napha koAppentona ziphelelanga apho ke mbukeli zikhatshwa yingqele eqhaqhazelisa amazinyo napha ke mbukeli kozenzweni khona imvula ezilindelekileyo zika 30%. Lithi rhwelele ngamafu ke mbukeli pha kwindawo ezikumantla kananjalo mbukeli ngomso kuyaphawuleka into kubana ziyaqhubeka ke ezamvula sixananazile ke mbukeli pha kozenzweni ngaye u60% zikhotsha kananjalo yingqele liqhubeke ke mbukeli lithi rhwelele ngamafu pha kwindawo ezikopulukwane koPretoria napha koMahikeng. Xa sijonga ke mbukeli isilumkiso esikhutshwe nguSouth African Weather Service ngokuhla mbukeli kukulatyuza kwamaza kwindawo ezigudlunxweme kaloku pha koNtshona Koloni ziqhinela ziqonda ngqo ke mbukeli pha kwindawo ezikompuma koloni koGqeberha. Xa sizawufokisa mbukeli kuyaphawuleka into kubana indudumo ezingamandla zilindelekile kaloku pha kwintaba eziqananazileyo kokuphumleni ziqhubeke ke okwakulatyuza kwamaza kuchaphazela kaloku mbukeli pha kwindawo ezikoNtshona Koloni. Xa sothi sijonge ke amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa pha kwindawo kaloku ezikoMusina nguye u9 degrees kanti babambe ngamanqaku naye Phalaborwa Mbombela bona mbukeli ngu8 degrees. Sithanda ukubanda ke pha koBethlehem ngasithathu kanti xa songena pha koKomani nguye u4 degrees. koRhojana eLady Frembukeli nguye u3 degrees. Manje kanobom pha koRhathi ngaye kaloku u-2. Ngomso mbukeli alityhilanga lisaqhubeka libanda ke mbukeli njengoko sibona kaloku into kubana ngu20 degrees pha Pietermaritzburg napha koAmelo babambe ngamanqaku pha koAppentona khona mbukeli lithande nokukubanda ngaye u14 degrees. Ndisatsho ndithi mazixhume ingqawe emaxhekweni ichosi.